Tchoum. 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 Fin de jeu, notamment à 15-40 et à 40 ans. Et alors que l'on pensait cette partie pliée, peut-être. Tchoum. Complètement relancé. Les phases les plus importantes d'un match, Novak Djokovic, qu'on croyait perdu, a peut-être l'occasion de se relancer dans cette partie. Philippe Nadal sur la première balle. Tchoum. Il y aura une chance sur deuxième pour Novak Djokovic. Pas de regret à voir pour Novak Djokovic car son retour de revers était magnifique. Il avait trouvé une zone courte croisée.